Tata Santu, nos ta duna Bo danki, Señor, di por ta den Bo kas un bia mas. Di e forma ku Bo a spar nos henter e siman i trese nos awe pa nos por adorá Bo den spiritu i bèrdat, Señor. P'esei, Tata Santu, nos ta entregá sobra parti di e servisio aki den Bo man. I asina, Señor, ku Bo Spiritu Santu, Tata, por move e hogar aki i toka kada un di nos ku ta binado aki. Tata Santu, abo bai dilanti, Señor, i abo usa mi pa papia palabranan di bida, Señor, na e kongregashon ta. I ku esakinan por sirbi komo spiertamentu pa nos por ta prepará pa ora bo bin bèk i buska kada un di nos. Danki Tata di eskucha orashon, den nòmber di bo úniko Yu Kristu Hesus. Amèn. Awor nos ta bai tin himno 633. Nos ta sinta momen. Esta dushi ta ta den kas di Señor. Bon bini tur hermana ku boso por awe dia di Sabat yama un bon bini na tur mi hermana i espesialmente na tur nos bishitanan ku ta hasi nan akto di presensia huntu ku nos. I tambe mi kier duna un felisitashon na nos ruman Elizabeth Valentina ku ta di aña awe. Hip hip hurra! Pa nos ruman Elizabeth. Dios bendishona bo ku un aña mas di bida huntu ku nos. E momentonan ta yega e ora pa diesmo i ofrenda. Nos ta hasi nos por kai nos tèst den Salmo 24, versíkulo 1. Salmo 24 versíkulo 1 ta bisa, Tera ta di Señor, i tur loke ku ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Un e bunita tèst aki, kariñosamente nos ta invitá e diákononan ku pasa dilanti pa rekogé diesmo i ofrenda. Nos lectura bíblica di awe mainta nos ta den Echonan 1, 10. Echonan 1, versíkulo 10. Ta bisa, I miéntras ku nan tabata fija nan bista na shelu, segun ku e tabata subi bai, ata dos hòmber bistí na blanku a bin para banda di nan. Ku e palabra aki nos mente, nos ta pidi kada un di nos, nos ta bati ora nochi. Nos ta manda tantu di criatura di cielo. O Señor di amor, cu gratitud nos ta bini cerca Bo, pa duna Bo honor y gloria pasobra Bo ta digno di esaki. Danki, o Señor Dios, pa Bo amor, Bo misericordia y Bo gracia cu Bo tabata tin pa cu nos. Durante di seis dia, o Señor Dios, nos a labora y nos ta gradici Bo cu nos por tabata tin pa duna Bo. Pasobra, o Señor, tur kos ta di bo, i nos a duna bo loke ku ta di bo, ku ta nos diesmo. I un gradisimentu, o Señor, atraves di nos ofrendanan, pa asina, o Señor Dios, e evangelio aki por bai tene partinan kaminda nos mes no por yega, i asina almanan por kombertí i bira for di mal kaminda, i asina ku nan por risibí salbashon ku ta bini atraves di Kristu Hesus. Danki, o Señor Dios, pa nos sirbidó Steven Cristina, kende, o Señor Dios, bo ta usa komo un instrumento. O Señor Dios, duna nos e kuminda di shelu atraves di Steven, i asina, o Señor Dios, nos por hala mas serka di bo. Ku nos por imprentá esaki den nos kurason, i asina ora nos sali, nos por kompartiel ku otronan. Ku bo Spiritu Santu por sigui ta huntu ku nos den e kulto divino aki, o Señor. Bo almanan por hala mas serka, o Señor, i nos kurason abrí pa aseptá bo Palabra. Ta nos oracion i nos gradisimentu huntu ku pordon di nos pikánan, o Señor Dios, den e nòmber sagrado di bo Yu, ku ta Cristo Hesus. Amèn. Nuevamente, Señor ta papia ku nos atraves di su sirbidor, nos hermana Steven Cristina. Ta mi sincero oracion y deseo ku nos por tin curason y mentenan abrí pa scucha palabra di Señor, ku e Spiritu Santo por ilumina nos segun e ta usa Steven como instrumento den man di Dios. Steven, Dios bendici bo. Feliz Sabat. Quiero pedir hermano que acompañamos en la plataforma. Como siempre, cuidado. Si no estamos en lo cobarde, va a cantar. Señor ta ku nos. Ta kontentu un bia mas pa por ta den kas di Señor. Si nos ta pasa henter un siman ku hopi kos di hasi, hopi druk, nos ta pidi Señor semper pa yuda nos, tene nos, pa nos keda kòrda riba dje, Su binida, Su promesanan. Ta bèrdat, den siman tin ora bo ta sinti druk ku trabou, pero tin ora bo ta lucha pa bo keda kòrda riba e promesanan. No ta fácil di Deus a tin e tin e druk. Ora bo ta traha un trabou bo ta tin hopi cliente, hopi ku e kòrda. Pero den tur e kos bo ya kas bisa un kama bo ta subi, ta bèrdat? Pero di mes den tur esei nos a bisa Señor yuda nos. Danki ku nos por ta den su kas. Danki ku e sabat ku awe nos no ta hasi niun trabou. Nos no ta kòrda riba nada otro ora, niun cliente, nada. Nos mente ta di focus riba e palabra di Dios. P'esei ora mi kòrda riba e sabat, mi bisa danki Dios pa e sabat. Den siman tin ora di bèrdat, dependé di trabou ku tin, bo mente tin ora ta kansa. Bo bo tin e forsa. Por eso pidi Señor yuda nos ku esei. Dominee por Dios mi bisa enemigo ku ta mas trabou a pone bo mente bo un bloke ku bo no hasi nada ora bo ta yega kas dentro bo purba riba kama ta berdad? Entonces bisa Dios duna nos forsa. Mi ta aburre ni lo por wak den e modo fama sino ta bisa ta cambia. Oke si? No ta cambiando. Pues bo bala e kos mas ariba. Ok, nos ta bai awe meinta pa nos kuminsá. Kier a djis decha algu di mi versíkulo di memoria tabata dies ku diesun. E ta bisa, Hechosnan unu, dies ku diesun, Miéntras ku nan tabata fiha nan bista na shelu, segun ku e tabata subi bai, ata dos hòmber bistí na blanku a bin para banda di nan. Kende tambe a bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? Hesus aki kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Dus, ora bo wak akinan, mi ta makiná mi no tabata fásil pa e disipelnan mira Hesus bai. E no tabata fásil. I ora bo lesa Skritura, bo ta kere ku tur kos ta masha fásil mes. Bo ta wak e djafó i bo ta pensa nan mester hasi otro. I ta bèrdat nan mester tabata tristu. Pero ta bisa asina aki, laga nos wak Lukas 24, nos bai wak kiko a sosodé riba e kaminda pa Emaus. Laga nos tur ku e Lukas 24 i nos bai e versíkulo 13. E ta bisa asin, Mira! Riba e mesun dia e dosnan di nan tabata bai na un pueblito ku yama Emaus, ku tabata keda mas o ménos diesun kilometer for di Herúsalèm. I nan tabata kombersá ku otro tokante di tur e kosnan aki ku a tuma lugá. I a sosodé ku miéntras nan tabata kombersá i diskutí ku otro, Hesus mes a yega serka nan i a kuminsá kana huntu ku nan. Ma nan wowo a wòrdu strobá, asina ku nan no a rekonosé. El a bisa nan, Ki kombersashon boso tin tantu asina ku otro segun boso ta kana? I nan a keda para wak tristu asina. I un di nan ku yama Kleofas a kontestá i a bisa, Ta awe e úniko stranhero den Herúsalèm ku no sa di e kosnan ku a sosodé ayanan di e dianan aki? I el a bisa nan, Ki kosnan? I nan a bis'é, E kosnan tokante di Hesus di Nazarèt, kende tabata un profeta poderoso den echo i den palabra, den bista di Dios i di henter e pueblo, i kon e saserdote prinsipal i nos gobernantenan a entreg'é na sentensia di morto i a krusifik'é. Ma nos tabata spera ku e lo tabata esun ku ta bai redimí Israel, ma ku tur esaki awe tres dia kaba ku e kosnan aki a sosodé. I ora nos a mira e palabranan aki, nos ta mira ku e disipelnan tabata tristu e kaso di e dosnan. Nan a kaba di sali for dje fiesta i nan tabata kanta bai kas. I nan tabata tristu pasobra nan maestro, den e kaso aki nan Salbador, a wòrdu maltratá, a wòrdu batí. Nan a kue preso, finalmente el wòrdu kologá na krus i ya kaba dianan a pasa i nan no a mira nada mas. Dus nan a verwagt ku lo tabata otro. Nan a verwagt ku Hesus aki lo wèsi kiko? Nan e palabra bisa, Redimí Israel. Dus nan a verwagt ku Hesus lo bin kita e rei e tempu ei, anto e lo bin manda. Pues nan pensamentu tabata riba algu otro, riba Hesus ku lo bai reina riba e tera, a stòp e romanonan di reina, anto lo bin pas den Israel. Pues t'esei ta loke e disipelnan aki tabata verwagt. Ma mi ta bisa bo ku hopi be nos tambe ta pasa den e mesun kos. Ora ku nos tin un speransa, i un dado momento e speransa ta kita. Ora ku nos a proba pode ser esaki lo bai bon i finalmente dianan ta bai i bo no ta mira nun kambio. I kuantu be kos si ta pasa ku nos? E disipelnan mesun kos. A No tabata fásil pa Hesus ku tabata kana ku nan. A Mira Hesus hasi milager. A Juan a eksperensá kon awa kambia bira biña. Otronan mira kon e hòmber siegu a keda mira atrobe. Otronan mira ku e hòmber lam den e tèmpel, e tanki riba testa, kon el a kana bèk. I nan mira hopi milagernan ku Hesus a hasi. Anto no ta dushi pa Hesus ei ku a trese tur e pas, tur e kurashon, tur e palabranan di speransa ei bai fo'i bo? Imaginá bo si bo mihó amigu, den kaso di mas ku amigu, tin ku bai. Kon bo ta hasi ku e mundu ta bira mas malu? Nos e romanonan sigui reina. Hendenan sigui dirigí e kos ta bira mas malu. Anto e disipelnan aki a pensa ku nan speransa finalmente a muri. Kuantu di nos sabe medita, tambe ta mira òf pensa ku nos speransa a kaba? A E mundu ta bira mas malu dia pa dia. Anto tòg bo tin sigui konfia. I tin bia ta fásil ora bisa un otro hende sigui konfia den Dios. Pero ora ku e kos pasa ku bo, anto bo ta sa kuantu bo tin. Ora bo mira ku bo salario no ta yega, anto banko ta buta preshon riba bo. Anto si bo no paga, nan ta manda deurwaarder. Ah, e sèn no ta yega, muchanan tin ku kome. I hopi di nos ku no tin nan lo yega nan. Pasobra nos ta mirando bèrdat ku e tempu ta mal. Hopi lugánan ku a sera nan porta. Si mira de lastu tempunan, kuantu hende a pèrdè trabou na Kòrsou. Kuantu kas di famia sin trabou i kuantu mucha ta bai skol sin kome. Bon, nos ta mirando den tempu ku e kos ta birando èrg dia pa dia. Pero mi ta wak na Merka tantu hende a pèrdè trabou, mas ku mi hende. Bo imaginá bo den un bukado sin trabou? Pues ora ku bo pasa de ko'i, anto bo ta sa konta bo tin. Pero e ora ei, e palabra di Dios ku bira vigente ora e papia di fe. E fe lo keda ora bo pasa den tribulashon ei. E disipelnan, nan fe lo a keda. Dos dia pasa, tres dia, nan mira Hesus. Nan asta lubidá ku e ta bisa ku e lo resusitá despues di tres dia. Pero sa ki tabata tristu? E soldánan mes a kòrda ku Hesus a yega di bisa ku e lo resusitá. Anto e nan di ku Herodes bini ki e gañadó a bisa ku e lo resusitá riba di tres dia. Anto e nan di, No, nos tin bai gaña hendenan. No, nos tin bai seya e tumba. Di bèrdat, nos pa bo mira ku tin bia ora ku e kosnan ta sosodé, finalmente bo ta pèrdè speransa i bo ta kuminsá lubidá e promesanan di Hesus. Yama ku e kosnan ta kanando pa nos por a mira. Sigui bai no. Sigui bai. Pues esakinan ta pasashinan ku mi ta mira e disipelnan a eksperensiá tur e momentu sigui bai tur e momentunan difísil huntu ku nan Kreador. Ora ku nan a verwagt otro kos i mira kon nan tabata dal Hesus para mira tur esei. Nos a mira den Mateo 26, 59 bisa, Awor e saserdotenan prinsipal i tur e konsilio tabata purba haña testimonio falsu kontra Hesus. Pa nan por a laga mat'é. Anto e ora ei nan a skupi den su kara i a dal e ku mokete i otronan tabata bòft'é i a bisa, Awe ta e Kristu profetisá na nos, ta ken ta esun ku ta a dal bo? Des otro palabra, e disipelnan mester a para mira tur eseinan. Des otro makiná bo tur bo speransa, finalmente bo ta mira kon e ta bai. E bo verwagt Hesus kaba ku tur hende ni i reina mesora. I ora den bo bida bo bisa mi tin un trabou awor. Mi ta verwagt Dios kontestá mi awe, pero dianan ta bai i ketu. Lo sigui konfia den Señor, sigui bai numa. Nos ta bai ku e Juan 20. Versíkulo 24, sigui bai mas. E ta bisa asina ei. I nan a bisa otro anto. Sí, esei nos a mira tur eseinan sigui bai. Sigui bai dor mi bisa stop. Tur esakinan nos Señor a pasa pa nos, no ta bèrdat? Pero hopi bes segun e kosnan ta pasa, nos ta lubidá riba e promesanan di Señor. Anto nos ta bai kue Mateo 24, bai medita. Tambe ta papia di e siñalnan di e fin di tempu. E ta bisa na versíkulo 3, I e ora ku e tabata sintá riba seru di Oleifi, e disipelnan a bini nan so serka dje, bisando, Bisa nos, ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di e fin di tempu? I Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira, pa no hende no gaña boso, pasobra hopi lo bin den mi nòmber bisando, Ta mi ta e Kristu, i lo gaña hopi hende. I boso lo tende di gueranan i rumornan di guera. Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Ma ainda no ta e fin, pasobra nashon lo lanta kontra nashon, i reino kontra reino, i na vários lugá e kosnan aki ta e prinsipio di dolornan di parto. E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. I na e tempu ei hopi lo trompeká i lo entregá otro i odia otro. I hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende, i pasobra inikidat ta oumentá, amor di hopi lo fria. Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. Mi kerido famia, e ora bo resa e partinan aki, bo ta mira bèrdat ku e mundu ta sigui bai di mal en peor. Mi por bai ku e tur tèkst ku bo awe, pero den Timoteo nan tambe ta papia kon hende lo bira den último tempunan. Despos, den otro palabra, lo no bira mihó. E kos lo sigui bira pió i men por den tempu ei e nan tabata un speransa kere ku Hesus lo bai redimí Israel, pero lo gana nan komprondé e Skrituranan robes. I segun ku Hesus despues tabata klara nan, nan a komprondé bèrdat ku Hesus mester a muri i ku el lo resusitá riba di tres dia i lo wòrdu tumá den shelu. Nos a lesa den Hechosnan unu. Dus e kosnan ei mester a tuma lugá. I awe ora bo mira e kosnan tuma lugá riba mundu rondó di bo òf ku bo, bo tin ku kòrda ku Hesus a papia di dje. Anto bo sa ki Hesus a papia di dje den Juan 14? E di, Mi ta bai i prepará un lugá pa boso, pa kaminda mi ta, boso tambe por ta. Wak, e mundu aki, nan e pone asin'aki, no ta nos kas. Nos ta pasa kero manera e kantika ta bisa. P'esei mes, loke ta pasa ta ku ora e kosnan aki tuma lugá, bo sa ke ta bisa den Lukas, Regosihá. I si bo kara na laria i wak fi unda bo salbashon ta bini. Laga mi bisa bo poko dia mi tabata wak den notisia i tambe mi ta mira tin ora kon algun hendenan ta kuminsá uni. Hendenan di otro religionnan ke uni ku otro dikon? Pasobra nan ke join pa trese un pas. Nan ta bisa, Wèl, laga nos hasi ele pa dje forma aki kisas Dios lo bai obra i kambia kos. No ta bèrdat? Algun lidernan i tin hendenan di nos mes ke uni ku otro kerensianan pa ban hasi orashon, ban join otro. Pero ta esei ta loke enemigu kier. Pasobra esun ku ta para riba bèrdat mester keda para riba dje. No por skòi fo'i dje pa pensa dor di join kos lo drecha. E Beibel bisa nos ku miéntras ku nan ta bisa pas i siguridat, kiko ta bin? Ta destrukshon ta bin diripiente riba nan. Ruman, tur kos ta wòrdu bisá kaba. Hesus a bisa kaba bo ke lo bini. El a bisa tur e señalnan aki te di para di nan. El a bisa, Pasobra podernan di shelu lo keda sakudí, i e ora ei nan mira e Yu di hende bini riba nubianan di shelu ku gran poder i gloria. I ora tur e kosnan aki kuminsá sosodé, para firme i lanta kabes, pasobra boso salbashon ta serka. Ya mi sa ora bo mira tur e logánan ta sera, hendenan ta pèrdè trabou, asesinato na granèl. Ora bo mira tur e kosnan, esposo ku esposanan ta separá, yunan sin tata, i ora bo wak tur e desasternan natural ku tantu hende ta muri, sabi ku nos salbashon ta serka. Ruman, ki ta pasa? E disipelnan no a komprendé e kos aki. I hopi bes, manera bo a splika na komienso, dor di e drukte, dor di tantu ku yasi, nos ta lubidá tin bes riba e promesanan di Dios. Pasobra nos mente ta asina okupá i ora bo un ke, pero asina ta bai. Anto bo mente ta asina okupá ku bo no ta haña chèns di pensa òf para ketu riba loke Hesus a papia. Anto ora bo lesa segun lo kaba di lesa Lukas 24, e ta bisa bo den último parti ku Hesus a habri nan bista pa komprendé Skritura. Pasobra nan mes tabata kana ku Hesus sin komprendé ki Hesus tabata bisa. I kuantu be nos tambe ta kana ku Hesus bin iglesia sabat, papia di Skritura, papia di Sabat Skol, pero tin bes sin sa kiko ta nos propósito. Ah, pasobra hopi be nos tin planesnan grandi i ta bon pa bo tin planes, pero promé ku bo plan ta bin kòrda ku Hesus ta bin pronto. Asina ta ku bo mester ta prepará. Laatste mi a tene na notisia un señora bai kasina unda el a muri den baño. E no tabata sa. Dje makiná mi lo a pone un prop den e mashin pa no hende ku e mashin. E bai bin bèk, pero finalmente el a keda den. Nos ta mira ku nan bida no ta den bo man. Bon sa ki dia bo ta bai. E prinsipal ta pa bo ta prepará. I esei ta loke Hesus finalmente ker a bisa su disipelnan. Mi ta kòrda ora Hesus a duna komando, e di ku e setentanan bai, bai saka demonio, kura hendenan den mi nòmber, hasi orashon, duna esnan ku algu den esnan ku ta den nesesidat. I ora nan bin bek, nan a bin ta regosihá, kontentu. Nan di Hesus, Nos a saka demoño, nos a hasi kiko, nos a hasi esei. Bo sa Hesus a bira bisa nan? E di, Regosihá pa boso nòmber ta skibí den buki di bida. Pues tantu bal pa bo prediká, tantu bal pa bo duna konseho, tantu bal pa bin iglesia sabat, pero si bo nòmber no ta skibí den buki di bida, ta tantu bal. P'esei di ki bale la pena bo gana henter mundu i finalmente pèrdè bo alma? Nos a mir'é ku Hesus finalmente loke e bisa kada un di nos awe meinta wak pa bo ta prepará. So tur e kosnan aki den mundu aki ta bai yega na su fin. Di un hende, un hòmber sabí, ku yama Salomon tabata sa bon bon i el a skibié, E di tur kos ta banidat. Finalmente tur loke bo ta kore trae dje ta korementu tras di bientu. Bo no a ripará esei? Bo tabata chikí awor bo ta grandi. Ha? Finalmente bo ta chikí, bo ta tin nada. Awor ki bo kurpa ta situ'é, awor ki bo ta sinti kiko, rodia ta lòk. Pasobra esei ta asina e kos ta bai. Nos ta yegando, bo ta kresiendo. Esnan ta subi 30, tini dia ta baka bisa e bo bèk. Ha? Mira nan bisa lei di gravedat. Tur kos ta bai abou, ta bèrdat? Ha? E kueru tur kos ta steif, bo kuminsá sa. Realidat di bida. P'esei nos finalmente Hesus a bisa bo, Prepará pa ora di bini bo ta kla. Si hopi hende, ha? Ta bisa hopi kos, sigui bai numa pa mi wak mi mi ta para. Anto nos ta sigui wak e ora ei dos Pedronan tres tres. Sigui bai numa. E skep tur esakinan, lo bo mira nan, a temblor i tur eseinan, kosnan ku nos ta mira, pestilensia, hamber, hopi mucha ta muri, a tantu mucha muri pa aña, a di hamber, kosnan ku ta sosodé, kosnan teribel, sigui bai. Nos ta mira nan angustia, a Nos ta dos pero nan wak e diciendo, Ma ora e cosnan aki cuminsa tuma lugar, hisa boso cara na laria y lanta boso cabes, pasobra boso redencion ta yegando. Wak tur cos cu Dios ke cuminsa nos awe. E kosnan ta bai kaba. I si e kosnan ta bai kaba, kiko lo bo tin ku hasi? Spièrta un otro, no ta bèrdat? Bis'é ku e kos ta kaba. E kosnan bunita den mundu pa bo alkansá, great pa bo tin, diplomanan ta bon pa bo tin, pero sabi ku e diploma ku bo mester tin ta ora ku bo nòmber ta skibí den e buki di bida. Sigui bai. Ruman ta kere nos yega muchu? Di bèrdat, di bèrdat nos ta kere esei? 2 Timoteo 3, 1 te ku 5, Wak e bisa, Sabi, sabi ku den e último dianan lo bin tempunan kon trabahoso, pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, golos pa plaka, orguyoso, arogante, blasfemadó, desobedesí nan mayornan, ingrato, impio, sin amor, irekonsiliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di tur loke ta bon, traidó, imprudente, sobèrbè, stimadó di plaser mas ku kosnan di Dios, ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, pero ta ninga su poder. Ta kos ku nos ta mira awe rondó di nos, ta bèrdat? I ora e kosnan aki tuma lugá, tin beba ta puntra bo mes, Mi tin ku sigui stima? Pasobra manera ta e bisa amor di hopi lo fria. Bo ta puntra bo mes ki ora mi tin ku trata hende bon? Mi tin ku sigui stima hende òf e hendenan? Pero Hesus ta bis'é, Fija bo bista na shelu, ta wak ku bo alma ta bon ku bo próhimo tambe. E no ta fásil ora ku bo wòrdu tratá ku inhustisia, pero abo si tin ku sigui stima. Ora ku bo wòrdu, ora kos inhustu sosodé ku bo, pero abo tin ku hasi hustisia. Ruman, nos ta yegando den tempunan. Mi awor aki na Kòrsou ta difísil, pero tòg tin ora bo ta logra tòg pasa un día trankil. Pero ta bai yega tempunan mas difísil. Segun ku nos ta yegando fin, e manera ku nos ta sinta adorá aki lo no bai mas. I ora ke yega nan, kiko lo bo hasi? Kual ta e palabra di hendenan awe pa ku e tempu ku nos ta biba den i e segundo binida di e Mesias? Sigui bai. No wak e debe ser ali. Sabi esaki promé ku tur kos, ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon. Dikon? Pasobra tempu ta sigui bai, i nada no ta sosodé den e sentido ku Hesus a bin kaba. Di bèrdat, e kristiannan den kinan ta kere? Nan ta kere ku Hesus ta bin te ainda ora bira mas pió. Ainda nada no sosodé, nan ta bisa. Nan ta bisa, Un di promesa di su binida ta, So desde ku e tatanan a muri tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Anto e palabranan aki tin ora, ora nan kuebo ku nan, nan ta dal bo duru. So bo ta bisa, Wèl, abo tin e speransa. Bo ta mará mi promesa ei, pero e tin un punto kontra mi. Boso ta mustra mi evidensia, pero ami ta firme pa mustr'é. Mi ta bera bo, bo puede ten'é, e ta mustra bo ate kon ai. Ki awa bo mustr'é? Skritura so. Boso ta kere den dje awo. Mi ta bera, boso tin ora e tempu di birando i bai un bia mas. E tempu ta birando sumamente difísil. Anto wak e ta bisa. Pasobra boso mes sa masha bon, un Tesalonicensenan 5, 2, ku e dia di Señor lo bin meskos ku un ladron den anochi. Miéntras ku nan tabata bisa pas i siguridat, pèrdishon lo bin diripiente, manera doló di parto di un muhé na estado, i nan lo no skapa. Ma boso, rumannan, no ta den skuridat, ku e dia ei lo sorprendé boso manera un ladron. El a bisa, Mi tabata papia ku un kolega. Laatste, e ta tin un otro kerensia, pero e tabata bisa mi ku na su iglesia tambe tin un frieldat. Hopi hendenan ku tabata ferviente, nan ta tin e spiritu awor aki no mas. Awor aki nan ta sintá, nan ta pingi su bin. Dikon? Pasobra hopi be ora e kosnan aki tuma lugá, tin ora bo fe ta kuminsá flakte. E ánimo ku bo tabata tin tin mene koke la bai. Nos lo den mira tur ora yera mihó. Ah, bo a kai sinta den mesun banki lanta bai kas. Bo a bin ku un ofrenda bai kas. Bo a kanta dos kantika bai kas. Ki nobo? Mi ta mira kos ta avansá, pero por ta bira un malu si. Anto yo riba di bisa, Wèl, ta kiko anto? Ku Hesus ke kòrda nos. Ah, ku e promesa ku el a hasi ta sigur. I awe nos ta mira manera den Daniel dos 31 ta bisa tambe, papiando di e fin di mundu. Nos ta bibando den kiko? Den e dedenan di dia. Hermano, en bèrdat awe Hesus kier simplemente rekordá nos ku e ta bin bèk pronto. Su promesa ta sigur. Bai bia mas bo. E su mente ta ègt su binida sigur. So kon ku bo wak e, nos ta yegando fin. E tempu no ta duna mas. Ta mas pió kosnan ta bira. I nos komo kristiannan, nos ta biba tur dia ku e promesanan den nos mente. E ta bisa, Awor Dios lo no hasi hustisia na su skohinan ku ta sklama na dje di dia i anochi, i e lo no tarda pa kontestá nan. E ta bisa, Mi ta bisa boso ku e lo hasi hustisia pronto pa nan. Sin embargo, ora ku e Yu di hende bin, lo haña fe riba mundu? Lukas 18, 78. Nos mira e palabranan aki, e ta bèrdat. Hopi hende awe ku tabata tene duru ku Hesus ta bisa ta laga lòs. Nos a mira nos iglesia tabata yen, i awe tin hopi ku a bai bèk. Dikon? Pasobra nan no a mira nada nobo. Pero e promesa di Dios ta basá pa medio di fe, ta lokual ku bo ta mira na promé instante. P'esei no ora Tomas a wak Hesus ei kere, Hesus di lami lag'é tòg pula. Anto e a redi ku Tomas, No ta bo man mi ni kustia. Anto el a mustra na e buraku na su mannan. Anto e redi ku Tomas, Awor ku bo ta mira, bo ta kere? Bendishoná esun ku ta kere sin mira. I awe kristian tin ku kere sin mira. Miéntras e ku nan ta avansá, anto bo tin ku perseverá te na fin, Beibel ta bisa. Pasobra e ora ei lo bo salba. Bo sa dikon e pasashi aki, Esun ku perseverá te na fin lo salba? Esaki ta botá bo kla pa nos komprondé ku no ta hopi ku keda perseverá te na fin. Hopi lo sigui Hesus te na un límite, despues laga bai. Anto bo sa ta un parti ku mi ke tòg pa nos skohe den Juan seis, versíkulo 67. No ta kinan, wak un ratu. Juan seis, ta bon pa nos skohe pa nos komprondé kiko Beibel ta papia di dje. Primer nos ta kere ku e kosnan aki a sosodé den pasado i nan lo no sosodé mas, ni ku nos, ni ku niun otro hende. Pero e historia, manera Beibel bisa, ta ripití. Wak e dici. Juan seis, versíkulo 67. E ta bisa, Hesus anto a bisa diesdosnan, Boso tambe kier bai anto? Pues ora bo lesa e versíkulonan anterior, ora Hesus tabata papia ku nan, hopi di e disipelnan a bira lomba bai laga Hesus. Pasobra nan tabata komprondé mas ku Hesus ta papia. Ta parse ku e kosnan aki ta manera fake, ilógiko, un mentira, pero nan a bira bai laga Hesus. Anto e ora ki Hesus hasi, el a bira wak su 12 disipelnan i di ku nan, Akaso boso tambe ke bai? Anto ta sigui bisa na 68. Simon Pedro kontest'é, Señor, serka ken nos lo bai anto? Abo tin e palabranan di bida eterno, i nos a kere i a haña sa ku abo ta esun Santu di Dios. I Hesus a kontestá nan, No ta ami mes a skohe boso, e diesdosnan? I tòg un di boso ta un diabel. Di awor e tabata kier E tabata ken men Hudas, yu hòmber di Simon Iskariòt, pasobra esaki ta un di e diesdosnan i tabata bai traishon'é. Dus Hesus a bisa nan, Akaso boso tambe ke bai? Ora ku e Yu di hende bini awe, lo haña fe riba mundu? Hermannan, nos ta bibando den tempu perdido i lo bira pió. Ta tempu pa nos komo siguidónan di Dios Ta konsiente unda nos ta i unda nos ta bai. Ta hopi hende awe, hopi kristian ainda ta biba den un luchtkasteel. Ainda nan ta kere ku finalmente aki dos tres dia nan por kumpra un kas ariba pabou, un Mercedes pará den garashi ku tur e tipo di kosnan aki, sabiendo ku nos ta yegando fin. Hesus a duna un promesa ku lo e bolbe. Ha? Ma si bo ta un studiante bo por studia. Bo mester sa si. Hesus ta bin pronto. Anto Hesus bèrdat ta na promé lugá. Komo ku su diploma ta bini e ta bai, mañan dje skeba ta tira e afó si ta sirbi. Ta kòrda un amigu di mi, el a kaba su una, gradua, ora el a bai buska trabou, nan a ning'é. Anto el a bis'é ku bo ta overqualified. Bo ta bira man tuma un mbo. Dus e mes ku a gradua kier sa keda den trabou, kier sa keda den salario, nan bisa no, bo ta overqualified. Bida di kosnan duru. Nos pa bo sa ku nos ta yegando un tempu mas kruel ainda. E ta awor. P'esei mes awe Hesus ke pa nos kòrda riba su binida. Bai bia mas i bai dilanti. Anto Hesus ta puntra awe, Ora e kosnan bira difísil, akaso bo tambe ke bira bai? Òf bo ta sigui? Hermano, nos tin ku pensa riba kosnan. Pasobra di bèrdat hopi di nos no a eksperensiá tur duru. Ora ku e kos duru presentá, bo ta sa ku bo tin ku pensa si òf nò. Ora ku bo kai den buraku, bo ta sa si bo por lanta si òf nò. Fásil bisa bo bisti bo tin konfia Dios. Resa, ora bo kai den bo ta sa. Ora bo ta sa si bo ta sigui Señor si òf nò, òf bo ta bira bai manera setentanan bira bai. Nan a kana ku Hesus, mira e milagro sosodé. Kuantu be nos mester duna testimonio? Dios ta bon. Nan resa pidi Dios un trabou mañe. Ora ku otro kos pasa ku bo, mas pió ainda bo ta bira bai. Kuantu di nos? Un bia mi ta kòrda papiando ku hende di ku mi ta rabiá. E sinti sigui Dios. Osea di dia ta chikitu, el a mira dos mucha kabia risibí na stenrei ora el a sali outo dal ku dos mata. Kisas algun hende ta kòrda e storia. E dia el a mira ku e pasa. Dos mucha inosente, Dios mi unda Dios ta? Dos mucha inosente kabia hasi kabia risibí sali for ku dòmber. Unda Dios ta? Yo e den situashon ei bo ta puntra bèrdat, unda Dios ta? Pero p'esei Hesus a hasi promesa. Anto el a bisa, No laga bo kurason bira intrankil, kere den Dios i kere tambe den mi, den kas di mi Tata tin hopi lugar di biba. E koi Dios ke pa nos kere den dje. E koi bo tin komand'é ku e mundu aki ta pasa bai suponan. Pero loke ta eterno ta loke Hesus a bai prepará. Anto kiba ta skohe awendia? Algu temporal òf algu eterno? Bo tin ku skohe. Bo mester sa kiba ta disidí awe. Anto ta bisa e rei ku tin hopi lugá den kas di su tata. Si no tabata asin, lo mi no a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi bai i prepará lugá pa boso, lo mi bini atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta, i boso sa unda mi ta bai i e kaminda boso sa. Awe no sa, pero e pregunta ta, ku nos ta keda para firme i perseverá te na fin? Nos sigui bai riba, nos bai sera awenida. Kiko ta e dos kosnan ku nos tin ku hasi awe mèrdia? Siguiente. Mateo seis, 33 ta bisa, Ma buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Siguiente. Nan ta bisa yo di e Reino di shelu ta manera kiko? Un tesoro. Es desir, bo tin ku busk'é. Meimei di tur e plasernan, meimei di tur e drukte di bo trabou, meimei di e asuntu di atendé ku bo yunan, bo tin ku buska e Reino di shelu. Buska e kosnan selestial, pasobra e kosnan terenal lo yega na fin. Pasobra ta bisa, manera bo a bisa hui Markos ocho 36, Ki probecho un hende tin si e gana henter mundu i finalmente pèrdè su alma? Sí. Nos ta mira el. Manera nan bisa Hesus finalmente tin algu mihó pa bo prepará. Nos ta bai desele pa bo rekordá, pa bo kòrda meimei di bo tristesa i bo doló ku el a ku Juan revelando loke Hesus a revel'é, ta bisa ku el a mira un tera nobo. Ante bo tristesa kòrda ku Dios a bisa ku tin un tera nobo. Anto el a bisa ku e promé shelu i e promé tera a pasa. I laman no tabata di eksistí mas. I mi a mira e stat santu Jerusalèm ta baha for di shelu for di Dios, prepará manera un brùid dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira! E tabernákulo di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Sigui. Anto lo bisa asin, I lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. I esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. I el a bisa, Skibi, pasobra e palabranan aki ta fiel i berdadero. El a bisa, Mi ta kumplí. Ami ta e Alfa i Omega, e prinsipio i e fin. Esun ku tin set por nada lo mi dun'é di bebe for di e fuente di awa di bida. Ora bo ta den bo doló, kòrda Revelashon 22. Ora bo kòrda ku bo no tin salida, kòrda ku Hesus a prepará un shelu i un tera nobo pa bo. Nos speransa, lag'einan, nos speransa, a, komo pueblo di Dios mester ta basá riba esaki. Un dia nos por topa Hesus. Kende tantu a stima nos? Esun ku a muri i a resusitá. Importante, so e keda morto. Esun ku a muri i a resusitá awe ta yama nos di nobo. Ha? So nos tur algun bia ta flakia. Manera di bisa, Señor no ta tarda ku su promesa, manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso. I no kier pa niun hende bai pèrdí, ma tur bini na repentimentu. Imaginá bo siguiendo Hesus i na mitar kaminda bo flaki i bo kuminsá a duda ku tur eseinan. Anto Hesus bini den bo duda, kiko lo sosodé? Pasenshi ta loke Dios tin, pasobra e ke salba nos. Sigui. Pa mir'el, anto el bisa, Lo prediká e bon notisia. Ken lo tin ku predik'é? Nos. Ta e notisia di Reino rònt mundu, e kaso aki na Kòrsou, komo testimonio pa tur nashon, anto e ora ei nos por kombersá ku fin lo yega. Un ta bèrdat si, pa nos bai klousurá, ta bisa, Paso den speransa nos ta wòrdu salbá, ma speransa ku ta wòrdu mirá no ta speransa. Pasobra pakiko un hende ta sigui spera riba loke e ta mira kaba? Awe nos niun no a mira. Te ora mi ta sinti, ora mi ta prediká kon aki, bo bibé den kampaña, mi ta bisa, Ta fe gará. Pasobra mi mira ku hende bak di shelu. Pero mi ta prediké pa medio di fe. No gará? Nos niun no a mira koe. Nos niun no a mira un hende baha pasobra, ah, un kos por bisa pa medio di fe so bo ta keré. Pero nos ta keré awe. So nos ta mira ku tur loke wòrdu bisá a kumpli. I tin ora ora ku bo ta den bo konan bo ta mira kon e ta mira stroopjes. Ah, bo ta kuminsá mira manera e òtro, Bèrdat Hesus ta bin? A kuantu di nos ta yega i pasa di e koe? Segun bo di años antes di Hesus bin, si no, bèrdat e koe? Ma guarda, mi tempu mi ta pèrdiendo. Ah, ku mihó tempu nos ta beba San Nicolas, no bèrdat? Si kere nan Gio ta dal ku bo. Bèrdat? Dios ta bisa, Mira, ku a kantidat di versíkulo, bo ke tur. Mira, mi ta bin pronto i mi rekompensa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. Ami ta e Alfa i Omega, e promé i e último, e prinsipio i fin. Nos tin un speransa ainda, pasobra Hesus lo bolbe bèk. Kere awe meinta, no hasta mene 70 nan ku por último lo bira bai. Bo sa ki ta duru? Mi ta kòrda un dia mi ta lesa den matutina ta bisa ta tin un hòmber a hui fe prizòn. El a bula tur riba benta den e murayanan, ta falta unu. Anto ke el a hasi? El a disidí di bira bèk pasobra el tin sa ku el lo a alkansá. Mi ta falta un muraya pa bula. I awe nos falta unu. Lo bo bira bèk? Òf lo bo perseverá pura subi esei? Awe mi Hesus ta bisa nos pa nos por perseverá te na último. Sigui konfia. Pero a empezá bo kosnan lo sosodé ku lo pone bo fe na prueba. So sper'é i bo bis'é ku siguridat so Beibel ta bis'é ku ora e Yu di hende bin, lo haña fe. Kere loke Hesus a bisa bo, no ami. El a bisa den su palabra ku lo e haña fe riba mundu. Awor ku ta fuerte prediká, evangelisá, pero ora kos dal bo, bo por keda ku bo fe? Bo fe bai kaba. Ha, nan tur ta ehèmpel pa bo. Beibel ta spièrta nos. Bo sabe mainta e yamada na nos ta, Pa kiko bo pasa sigui konfia den Hesus? Kiko bin, kiko bai? Maske bo pèrdè bo trabou, sigui konfia. Maske kon duru e bida ta, pasobra tur kos por pasa. Pero despues Hesus ta Hesus mes. Bo ta kòrda ke e disipelnan bisa, Unda nos lo bai si ta den bo nos tin speransa? E 70 laga nan bai. Mira nan pa nan bolbe, pero unda nos lo bai si ta aki tin bo? Ha? Esei a beinta na e dia. Nos ta bay sigui confia Dios y nos ta bay sigui spera riba e promesanan di Dios. A beinta e unico cos cu Dios ke pa bo haci ta keda corda e versiculonan aki. Ora bo ta den bo dolor, ora bo cos ke pasa un bechi, corda riba su promesanan. Cosnan teribel lo bay pasa, nos ta mira e. Bijbel no ta gaña. Esei a beinta, ora nos lanta para e rey, nos bay canta e ultimo cantica y finalmente cu e promesanan di Dios nos ta bay cas y keda corda riba nan. Nos ta bay canta Nos lo topa na e di 4:32. Akinan nos lo bay topa na e rio unda e angelnan lo ta cu e mareanan eterno cual dje trono lo bati. Akinan nos lo bay topa. Nos ta den mes stage ya mi ta bèrdat? Pasobra si bo mes no ta kere, kon bo ta hasi konvensé un otro? E dor di bin bèk na Palabra di Dios, kòrda ki el a bisa, rekordá su promesa, bo ta haña un bida, bo ta haña un smak. Anto e ora bo ta evangelisá bèk, anto e ora bo por bisa bo bisiña, Hesus ta bin pronto. Pero si e speransa den bo mes a muri, Si e speransa den bo mes ta hopi, lo finalmente bo no por konvensé un otro. I ora bo bisa e hende ku bo mente konvensí, e lo sinti ku bo ta papiando inkonvensiente bo mes. P'esei awe Hesus ta yamando e kristiannan bèk pa kòrda riba su promesa, i segun ku bo ta kòrda i rekordá esaki, lo bo konta un otro di Hesus. P'esei awe nos ta gradisí Dios. I su promesa, su palabra nan den Scritura, cu nunca ta laga nos bashí. Tera i shelu lo pasa bai, pero e palabra di Dios ta permanece pa semper. Nos pa nos cabes. Tata di amor, awe mainta un bia mas nos ta gradeci Bo con Bo a hiba e mensahe den un otro direccion, pa haci nos corda, Señor, awe mainta, ku en bèrdat lo ta bin pronto. Apesar ku nos ta mira inhustisia ta tuma lugá den nos bista, ku otro i ku nos mes, siendo ku nos ta purba di hasi bon i tin be malu ta bini, Señor. Pero awe, Señor, bo a mustra nos ku tur e kosnan aki mester sosodé, so lo sosodé ku bo tambe, Señor. Bo tambe a pasa den hopi kos, bo tambe a sufri hopi na man di hende ku bo mes a krea. I asina finalmente bo por a salba nan. I bo a bisa, En bèrdat nos lo pasa den tribulashon, nos lo pasa den doló i tristesa, pero finalmente bo a bisa ku bo rekompensa lo bin huntu ku bo binida. Pasobra kada un ku a kere i a sigui konfia i a keda perseverá te na fin, lo salba, Tata. Bo palabra ta bèrdat, Señor. Manera ta bisa, Santifiká nan den bo palabra i den bo bèrdat, Señor. Awe mi hende, Señor, danki pa e mensahe aki. Danki di a revivá nos awe mainta i asina nos por sigui den e kaminda aki fervientemente, siña otronan di bo binida, prepará otronan por ta kla i asina Señor no nos so, pero nos famianan i amiga amistatnan por ta salbá huntu ku nos i ora ku e lista pasa nos tur lo ta aya. Danki Tata Santu awe meinta den e úniko i nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Nos menshoná boso kada un i sigui kòrda riba e promesanan di Dios. Ku Dios bendishoná.